Suur aitäh Euroopa Parlamendile. Ma arvan, et 30 aastapäeva möödumine laste õiguste konventsiooni vastuvõtmist on märgiline. Seda tuleb kindlasti rõhutada ja tuleb rõhutada ka neid punkte, milles kokku leppisid enamus maailma riike üle maailma. Enamus riike ka selle ratifitseerinud ehk võtnud selle endale kohustusena. Esimene punkt ütleb väga selgelt. For the purposes of the present convention, a child means every human being. Ehk igat inimelu tuleb kaitsta, sealhulgas laste elu. Euroopa kohus on langetanud mõned aastad tagasi otsuse, mille kohaselt inimelu algab alates eostamisest. See tähendab, et ka sündimata lastel on õigus elule. Praegu Euroopa Liidus on väga palju riike, kus näiteks sündimata lastelt võetakse elu üle 200 kuni üle 400 lapseni võrreldes 1000 elus sünniga, ehk umbes iga kolmas laps ei saa õigust elule, mis ei ole kindlasti kooskõlas selle konventsiooniga ja pole õigus ka kooskõlas ka kindlasti Euroopa väärtustega, mida me siin üritame kaitsta. Teine ja kolmas punkt on omavahel haakuvad, eriti mis puudutab lapsi, keda kasutatakse inimäris. Kui me räägime surrogaatemadusest, mis vohab väga paljudes riikides, kes on selle konventsiooni ratifitseerinud, näiteks Gruusias, Venemaal, Ukrainas, Ameerika Ühendriikides, siis lapsi kasutatakse kaubanduslikel eesmärkidel müümaks nendele, kes seda lihtsalt osta tahavad. Olgu selleks siis perekonnad, kes muidu lapsi ei saa, või ka samasoolised, kes lihtsalt üritavad rahuldada kuidagi enda vajaka jäämisi või ebaõnne tunnet. Näiteks Gruusias on selline tore leht nagu surrogacyforgay.com ja kahjuks nendel lastel ei ole õigust valida endale perekonda, kuhu nad müüakse ja pole neil õigus ka emale ja isale, mis peaks olema igal lapsel inimõigus. Suur aitäh teile!